Presentación de Leyendas de Guatemala. Chapena, de Miguel Ángel Asturias. Hay libros que se leen con los ojos, otros con el corazón. Pero Leyendas de Guatemala, de Miguel Ángel Asturias, es de los que se respiran. Se siente como humo de copal, como tierra húmeda, como un canto en lengua antigua que nos toca sin que entendamos cada palabra, pero comprendamos cada emoción. No es solo un libro, es una puerta, una que se abre hacia lo mágico, lo ancestral, lo sagrado. Miguel Ángel Asturias, autor de estas páginas encantadas, nació en Guatemala en 1899 y recibió el Premio Nobel de Literatura en 1967. Fue poeta, novelista, diplomático y, sobre todo, tejedor de realidades invisibles. Con esta obra, escrita en 1930, Asturias no solo inauguró su carrera literaria, sino también una nueva forma de contar lo indígena, lo popular, lo mestizo. Leyendas de Guatemala es, sin exagerar, la raíz viva del realismo mágico que años más tarde recorrería América Latina. No se trata aquí de narrar historias para entretener. Asturias invoca, convoca. Cada leyenda que presenta, desde el Cadejo, el Sombrerón y la Tatuana, hasta los brujos de la tormenta y la serpiente Cuculcán, es un susurro que nos llega desde el Popol Vuh, desde los rezos coloniales, desde las voces de abuelas que han contado estos relatos durante siglos sin necesidad de escribirlos. Él recoge ese eco profundo y lo transforma en literatura viva, en poesía narrada. La voz de Asturias es rica, barroca, envolvente. Usa un español salpicado de lenguas mayas, de símbolos precolombinos y de referencias cristianas. Su estilo no es lineal ni fácil, es una danza. Una que exige que el lector o el oyente se deje llevar, que no intente entenderlo todo, sino sentirlo todo, porque cada palabra está puesta como en un tejido ritual, con ritmo, con sentido, con misterio. Este libro es también una declaración de identidad, una reivindicación de lo maya, de lo indígena, de lo marginalizado por la historia oficial. En una época en la que América Latina todavía se miraba con ojos europeos, Asturias gira la mirada hacia adentro. Nos recuerda que nuestras raíces están vivas, que nuestras leyendas no son pasado, sino presente que canta. Escuchar estas leyendas es sumergirse en un universo donde lo cotidiano convive con lo fantástico, donde las campanas suenan solas para anunciar la muerte, donde una máscara revela el alma, donde las flores hablan y los brujos caminan con la lluvia. Es un viaje por una Guatemala mítica, poética y luminosa, que no se parece a ninguna otra tierra, pero que habla desde lo más profundo de lo humano. Este audiolibro no es solo una lectura, es un ritual, una invitación a cerrar los ojos, a abrir el espíritu, a reencontrarse con el misterio. Que cada palabra sea una ofrenda, que cada capítulo sea un paso más en este sendero florido de leyendas, y que la voz de Miguel Ángel Asturias, aunque ya no resuene en las calles de la ciudad, siga vibrando en cada uno de nosotros como campana antigua, como tambor de ceremonia, como palabra sagrada. Bienvenido a Leyendas de Guatemala, que empiece el canto. En una tierra donde los volcanes sueñan y las ceibas susurran secretos milenarios, donde el Cadejo ronda las esquinas, y una mujer llamada Tatuana escapa con solo dibujar su libertad. Nace un libro hecho de magia y memoria. Miguel Ángel Asturias, Premio Nobel de Literatura, nos entrega un universo donde lo real y lo fantástico se entrelazan con la fuerza de un mito vivo. Un canto ancestral.
Una danza de palabras. Una Guatemala que respira entre leyendas, dioses, fantasmas y fuego. Prepárate para escuchar historias que no se leen. Se sienten leyendas de Guatemala. Cuando el alma está lista, la leyenda comienza. Capítulo 1. Guatemala. Ficha técnica del libro. Título: Leyendas de Guatemala. Autor: Miguel Ángel Asturias. Editorial: Sociedad de Ediciones Literarias y Artísticas. Año de publicación: 1930. Guatemala, con su cara de niño dormido, se acuesta sobre el plano del mundo como un juguete cansado. Las montañas son su espalda arqueada, los volcanes su aliento caliente y las selvas su cabellera revuelta. Tiene manos de tierra fértil que todo lo dan y pies de lava que alguna vez caminaron encendidos bajo la corteza de la tierra. Las estrellas le susurran en sueños, porque Guatemala, más que un país, es una ensoñación tallada en piedra verde. Las ciudades coloniales, cubiertas por el musgo de los siglos, hablan en voz baja, como abuelas que cuentan cuentos en la penumbra. Las calles empedradas son hilos de memoria que cosen las fachadas con los pasos del pasado. Y en cada rincón, en cada sombra, habita una leyenda. Guatemala no se recorre, se escucha. No se mide en kilómetros, sino en relatos. Aquí, las palabras tienen alas y los silencios pesan más que los discursos. Los templos mayas, cubiertos por la selva, no han sido vencidos por el tiempo. Solo duermen. Desde sus escalinatas se mira el horizonte como lo hicieron los antiguos sacerdotes, buscando en el firmamento la señal que guiará a los hombres. Las ceibas custodian los secretos del inframundo y las lagunas repiten los nombres de los dioses en lenguas que nadie ha podido traducir por completo. Guatemala es un corazón antiguo que late entre montañas. Sus volcanes no son solo tierra y fuego, son custodios de los sueños, centinelas de una memoria que resiste a los siglos. A veces murmuran, a veces rugen, y en sus laderas florecen pueblos que creen en el poder de los santos y en el miedo a los duendes. Porque aquí, la realidad no es una línea recta, es una espiral en donde lo mágico y lo cotidiano se dan la mano como viejos conocidos. Las mujeres caminan envueltas en sus trajes de colores que cuentan historias sin necesidad de palabras. Cada huipil es un códice, cada figura geométrica un relato que se teje desde la infancia. Las voces de las abuelas suenan como caracoles cuando cuentan cómo nació el sol o por qué la luna se esconde. Y los hombres, con sus rostros curtidos por el tiempo, tallan la madera con la paciencia de quienes saben que todo en este mundo tiene un espíritu. Guatemala no se deja conocer de una vez. Es como el humo del copal. Se insinúa, se esconde, vuelve. Es preciso cerrar los ojos y dejarse guiar por los sonidos, por los perfumes, por el tacto de los muros de adobe. El alma guatemalteca no se captura con fotografías, ni se traduce en cifras. Es necesario oír la lluvia en los techos de teja, sentir la ceniza de los volcanes, probar el maíz recién cocido en las manos de una anciana. Solo así uno empieza a entender. Los nombres de los pueblos suenan como versos: Totonicapán, Chichicastenango, Nevaj, Cobán, Petén. Cada uno guarda su historia como un niño esconde su tesoro más preciado. Hay ríos que conocen la tristeza de los desaparecidos, lagos que han escuchado las risas de los dioses y selvas que todavía no han sido cruzadas del todo porque saben que hay secretos que no deben ser perturbados. Aquí las leyendas no son cosa del pasado,
son vivas, respiran. El cadejo aún ronda por las noches, cuidando o perdiendo almas, según su color. La tatuana sigue escapando entre paredes con su barquito dibujado. El sombrerón enamora con su guitarra de encantos a las muchachas de ojos grandes. Y los brujos del lugar florido preparan sus pociones entre sombras de ceiba y humo de tabaco. Guatemala no le teme a sus fantasmas, convive con ellos. Los altares familiares están llenos de veladoras, fotos antiguas, mazorcas y santos con nombres mayas. Las palabras españolas se mezclan con quichés, cachiqueles, garífunas, xincas y ladinos. Aquí, la lengua no divide, sino que entrelaza. Es un país donde cada idioma tiene algo sagrado que decir. Y cuando cae la noche, las estrellas parecen acercarse más, como si quisieran escuchar las historias que se murmuran al calor del brasero. Los ancianos relatan, mientras los niños escuchan con los ojos muy abiertos, aprendiendo a respetar la montaña, a temerle al río cuando canta fuerte, a no jugar con los fuegos fatuos. Porque Guatemala enseña sin escuela, educa con leyendas, instruye con silencios. A veces se piensa que este país es pequeño, pero quien ha escuchado sus cuentos, quien ha probado su café, quien ha subido sus montañas, quien ha sentido la vibración de sus volcanes, sabe que Guatemala es un universo donde lo sagrado y lo profano bailan juntos, donde las lágrimas se convierten en jade y las risas en marimbas, donde cada leyenda es una ventana abierta al alma de un pueblo que resiste, canta, sueña y recuerda. Por eso, antes de escuchar las leyendas que vienen, es necesario recordar esto. Guatemala no se explica, se siente. Se lleva en la piel como el aroma del incienso, como el peso dulce de una historia bien contada. Aquí comienza nuestro viaje por las leyendas de Guatemala. Y para entenderlas, hay que entrar con respeto, como quien entra en una casa antigua, sabiendo que no todo está a la vista, pero que todo tiene vida. Capítulo 2. Ahora que me acuerdo. Ahora que me acuerdo, la ciudad de los techos rojos olía a chocolate, a pan recién horneado y a incienso. Sus calles eran como las arrugas de una abuela sabia que había visto pasar muchas lunas. Los faroles colgaban perezosos de las esquinas y por la noche las sombras jugaban a cambiar de forma. Allí, en esa ciudad que aún no ha sido del todo olvidada, comenzaban los cuentos, y yo era apenas un niño, con los ojos abiertos como ventanas, oyendo las historias que se deslizaban por los patios húmedos, por las cocinas tibias, por los corredores donde los gatos dormían sin preocuparse del tiempo. Recuerdo que había una mujer vieja, tan vieja como la campana de la iglesia, que vivía en una casa de tejas inclinadas y ventanas pequeñas. Decían que tejía con hilos de luna y que cuando hilaba se escuchaban en la rueca palabras que no eran palabras. Una noche, mientras afuera llovía con ganas, ella me habló del espíritu del aire, de cómo se colaba en los suspiros de los enamorados y en los silbidos de los pájaros perdidos. Me dijo que el aire no era solo aire, sino un mensajero. Y desde entonces, cada vez que el viento movía las cortinas, yo creía que alguien me hablaba desde otro mundo. En esos días los aguacates sabían a cielo, el maíz era dulce como el cariño, y los cuentos no se leían, se respiraban. Había un hombre que vendía elotes con sal y al mismo tiempo regalaba leyendas. Decía que cuando un niño no terminaba su elote, el cadejo lo visitaba de noche y le preguntaba si no le gustaba el regalo de la tierra. Todos comíamos hasta el último grano, no por hambre sino por respeto. La escuela estaba hecha de adobe y risas. Los pupitres eran tablas rayadas por generaciones de travesuras, y los maestros usaban bastones no para golpear, sino para señalar el cielo. Aprendíamos de los ríos, de las nubes, de los árboles. Las letras nos las enseñaban con canciones y las cifras con cuentos.
Así sabíamos que 1 más 1 era la unión de 2 caminos, y que 5 por 5 podía ser un rebaño de ovejas cruzando una loma. Había un pozo en el centro del patio. Dicen que en el fondo vivía un espejo encantado que mostraba el rostro verdadero de quien se atrevía a mirar. Nadie bajaba el balde sin antes cerrar los ojos. Algunos decían haber visto a su abuelo, otros a su perro perdido, y uno juraba que vio la cara de una princesa dormida. Yo solo vi mi reflejo temblando y entendí que crecer era también aprender a mirar con valentía. Ahora que me acuerdo, las procesiones eran ríos de fe y silencio. Las velas chorreaban esperanzas y los rezos se quedaban pegados a los muros. Las imágenes se movían lentas, como si bailaran al ritmo de un corazón cansado pero firme. Los tambores golpeaban el suelo, las flautas suspiraban y el incienso abría el cielo. Todos caminaban con los pies polvorientos y los ojos brillantes. Era como si el tiempo retrocediera y nos dejara vivir en un instante sagrado, sin relojes ni ruidos de ciudad. En las noches, los sueños eran largos. Mi abuela decía que cuando uno soñaba con perros blancos, era porque un ángel estaba cerca. Si eran negros, uno debía encender una vela al día siguiente y no mirar atrás al salir de casa. Todo tenía su razón, todo tenía su símbolo. Incluso las piedras, si uno las tocaba con respeto, podían contar secretos. Había un cerro detrás de mi casa cubierto de pinos y murmullos. Los niños decíamos que era la espalda de un gigante dormido. Los adultos solo lo miraban de reojo. Una vez subimos hasta la cima y encontramos una cueva. Dentro había dibujos en las paredes, hombres con alas, serpientes con corona, soles que lloraban. Desde entonces supe que la historia no estaba en los libros, sino en los rincones escondidos que la tierra nos ofrece como pruebas de su memoria. Ahora que me acuerdo, el silencio también hablaba. Cuando los adultos callaban, uno sabía que había algo importante flotando en el aire. A veces era una tristeza antigua, otras veces una alegría contenida. Pero el silencio tenía nombre, tenía forma. Era como una mariposa que se posaba en el hombro de quien sabía escuchar. Los domingos eran de marimba, de atol de elote, de bancas en el parque. Los viejos contaban historias como quien riega una planta. Los niños escuchábamos como quien bebe agua fresca. Y las palabras se quedaban flotando entre los árboles, listas para volver a nacer en otra tarde, con otros niños, con otra historia. La ciudad ha cambiado. Los techos ya no son tan rojos, y el aire no huele igual. Pero yo aún guardo esos recuerdos como se guarda una carta en un cajón de madera vieja. Cada palabra de esos días tiene sabor, tiene color, tiene música. Y cada vez que alguien me pregunta de dónde soy, yo no digo un lugar, digo una memoria. Guatemala no es solo un país, es un recuerdo, es un eco, es un ahora que me acuerdo que no deja de repetirse en el alma de quien la ha vivido de verdad. Capítulo 3. Leyenda del volcán. En el principio de los tiempos, cuando los dioses caminaban con pies descalzos sobre las nubes, no existían montañas ni volcanes. La tierra era plana como el maíz amasado, y el cielo se extendía como un manto azul sin arrugas. Pero los hombres, pequeños como hormigas de barro, osaron levantar sus voces, y sus cantos se enredaron con las estrellas, perturbando el sueño de los creadores. Entonces, uno de los dioses, el más joven y altivo, se agachó a escuchar. Se llamaba Kulcanpujuy, el dios del eco ardiente, y cuando oyó que los hombres querían llegar hasta el cielo para encender su propio sol, sintió un temblor en su pecho, no de miedo, sino de desafío. «Que suban entonces», murmuró, y con su aliento formó una gran joroba en la tierra, la cubrió de ceniza, la alimentó con fuego y la dejó palpitando, lista para rugir. Así nació el primer volcán. Desde entonces, el volcán no duerme, solo descansa. Los pueblos que viven a su sombra saben que su silencio es engañoso.
que cada nube que lo cubre es un suspiro contenido. Le llaman abuelo, le temen, lo veneran, porque el volcán es tierra que recuerda, fuego que no olvida, palabra que aún no se ha dicho. Los hombres le hablan como a un pariente, le piden permiso para sembrar, para construir, para amar. Y cuando lanza su voz de trueno, entienden que algo fue hecho sin su bendición. Dicen los más antiguos que en las entrañas del volcán vive una mujer hecha de piedra y lava. Su nombre se ha perdido, pero algunos la llaman Ixchel Kak, la guardiana del corazón encendido. Cuentan que fue una princesa que se negó a casarse con el hijo del viento, y por eso fue condenada a vivir en lo profundo de la tierra. Cada vez que recuerda su libertad perdida, tiembla el suelo, y cuando su tristeza se vuelve insoportable, brota el fuego. Pero si los hombres respetan la tierra y caminan con humildad, ella duerme serena, y el volcán se cubre de flores. Una vez, un muchacho quiso conocerla. Era curioso y valiente, hijo de una hilandera y un cazador. Subió el volcán con los pies descalzos, guiado solo por el canto de un pájaro invisible. Durante días anduvo entre grietas, musgos, raíces calientes, y cuando por fin llegó a la cima, se sentó en silencio y esperó. La niebla lo envolvió como un manto materno, y del centro del cráter surgió una voz que no era voz, sino canto. El muchacho bajó sin hablar, con los ojos encendidos. Desde entonces, supo curar con las manos, escuchar a los árboles y entender el lenguaje del humo. Nadie más intentó subir. Las aldeas aprendieron a convivir con el volcán. Le llevaban ofrendas de flores, mazorcas, velas y copal. Las comadronas le rezaban cuando nacía un niño. Los abuelos le contaban cuentos para que no se sintiera solo. Los tambores sonaban más fuerte cuando el cielo se nublaba, para recordarle que aún era amado. Así vivieron durante siglos, en un pacto silencioso de respeto y temor. Pero hubo un tiempo, no muy lejano, en que los hombres olvidaron. Cortaron los bosques sin permiso, rompieron las piedras sagradas, cavaron túneles buscando oro donde solo debía haber raíces. El volcán, al principio, solo se estremecía en la madrugada. Luego empezó a enviar nubes negras, lluvias de ceniza, grietas en los caminos. Y cuando el último árbol cayó sin oración, rugió. El fuego salió como un grito contenido durante generaciones. Las casas temblaron. Los cielos se tiñeron de rojo. Muchos huyeron. Otros se arrodillaron. Pero en medio del caos, una anciana se quedó frente al volcán. Con voz firme, le habló como se le habla a un hijo extraviado. Le cantó una canción antigua, de esas que solo las abuelas recuerdan. Y el volcán, lentamente, fue apagando su furia. Desde entonces, los pobladores volvieron a escuchar. Aprendieron que el volcán no es enemigo, sino espejo, que su fuego puede ser destrucción o luz, según el respeto con que se le mire. Hoy, cada vez que alguien sube a su cima, lleva flores, agua y silencio. Y si el viento sopla suave, se escucha una voz que no es viento, que no es mujer, que no es Dios, pero que lo es todo. Una voz que dice, recuerda. Y esa es la leyenda del volcán, no la que está escrita en los libros, sino la que vive en los murmullos del maíz, en los pasos de los niños descalzos, en el temblor de la tierra al amanecer, porque hay historias que no se cuentan, sino que se sienten, y esta, más que una historia, es un corazón que late bajo nuestros pies. Capítulo 4. Leyenda del Cadejo. Noche cerrada. Silencio que respira. La luna apenas asoma,
pálida, entre los juncos del cielo. Y en la orilla del pueblo, donde los faroles no se atreven, donde los caminos se hacen delgados como hilos de sombra, camina el cadejo. No uno, sino dos. Uno blanco, el otro negro. Dos hermanos enemigos que no pueden mirarse sin temblar el mundo. El blanco es el guardián, el negro, el tentador. Ambos nacieron de la misma madre, la oscuridad. Pero el primero bebió de la leche del alba y el segundo lamió la sangre de los sueños rotos. Desde entonces caminan incansables, vigilando a los hombres. Dicen los abuelos que el cadejo aparece cuando un muchacho se emborracha por primera vez, cuando el maíz se tuerce en la milpa o cuando alguien habla mal de su madre. Nadie lo llama, pero todos saben de su presencia, porque el aire se pone pesado, las sombras se arrastran y los perros del barrio callan. Solo entonces se escucha el trote leve de sus patas suaves, casi de algodón, y el leve crujido de las ramas cuando su cuerpo pasa sin romper nada. El cadejo blanco es fiel como el maíz a la tierra, cuida a los caminantes que vuelven tarde, a los niños dormidos en portales ajenos, a las mujeres que esperan en las puertas con los ojos como brasas. No ladra, no muerde. Se limita a seguirte, a oler tus pasos, a vigilar que no te equivoques. Cuando alguien ha sido protegido por el cadejo blanco, su vida cambia. Camina más derecho, habla más bajo, respeta a los viejos, porque ha sentido, sin verlo, el amor silencioso del guardián. El cadejo negro es distinto. Sus ojos son brasas que no se apagan. Su aliento huele a podredumbre, a palabras no dichas, a culpas que nunca se confesaron. Se esconde detrás de las esquinas, entre la maleza, bajo las camas de los que sueñan mal. Aparece cuando uno se desvía del camino, cuando miente, cuando roba, cuando golpea sin motivo. Y no se va, porque el cadejo negro no muere, solo cambia de rostro. A veces entra en un amigo, a veces en un vecino, a veces en uno mismo. Hubo una vez un muchacho que no creía en nada. Decía que las leyendas eran cuentos de viejas, que el mundo era de los fuertes, que no necesitaba protección. Salía de noche, bebía sin medida, se burlaba de los rezos. Una madrugada, lo vieron correr por la calle como si huyera del mismo infierno. Decía que un perro lo seguía, nadie lo veía, pero él sentía el jadeo caliente en su nuca, las garras invisibles que rozaban su sombra. Desde entonces no volvió a reír. Se volvió silencioso, se sentaba solo en las esquinas. Decían que el cadejo negro le había robado el alma. También cuentan de un niño que se perdió en el monte. Su madre lo buscó por 3 días, rezando a todas las vírgenes, llorando a todas las sombras. El 4.º día apareció el niño, cubierto de hojas, con los pies limpios y sin hambre. Un perrito blanco me cuidó, dijo. Jugaba conmigo, me calentaba en la noche. Nadie supo más, pero la madre, desde entonces, pone una vela cada viernes al borde del camino, en honor al cadejo bueno. En algunos pueblos, la gente deja pan y sal en los umbrales. Otros atan listones rojos en las patas de las camas, no para espantar al cadejo, sino para que sepa que es bienvenido si viene a proteger, porque el verdadero terror no es verlo, sino no saber cuál te acompaña. El cadejo es más viejo que las iglesias, más sabio que los libros, más fiel que la sangre. No se le puede matar. Algunos lo han intentado, con rifles, con machetes, con rezos violentos. Pero él se disuelve en humo, se hace sombra, se ríe sin ruido. Solo se le puede entender, y quien lo entiende, cambia. Los borrachos lo conocen, los poetas lo buscan,
Los niños lo sueñan, los perros lo respetan, porque no es un perro cualquiera, es un espíritu con patas, es el miedo que cuida, es el amor que castiga, es la conciencia que camina con forma de animal. Y así, noche tras noche, el cadejo sigue su ronda, a veces en pareja, otras solo, a veces blanco, otras negro, a veces los dos, en guerra muda, peleando por un alma, y cada quien, sin saberlo, escoge al suyo. Capítulo 5. Leyenda de la Tatuana. Cuentan que hubo una mujer que no era del todo de este mundo. Su nombre verdadero nadie lo sabe, pero todos la conocieron como la Tatuana. No por su piel, ni por sus ropas, sino por el misterio que la envolvía, como si cada uno de sus pasos dibujara una flor en el aire, como si cada palabra que decía dejara marcas invisibles en las paredes. La Tatuana no hablaba mucho, pero cuando lo hacía, el viento se detenía a escucharla. Vivía en un barrio antiguo, entre casas de adobe y corredores con macetas de geranios. Nadie sabía de dónde venía ni por qué había llegado, pero su presencia era como la del fuego, iluminaba y quemaba. Los hombres la miraban con deseo, las mujeres con envidia, los niños con asombro. Algunos decían que era bruja, otros que era santa. Unos juraban haberla visto desaparecer entre sombras, otros haber sentido su aroma a nardos en plena misa. Dicen que por las noches, mientras la ciudad dormía, la Tatuana dibujaba cosas imposibles. Con un carbón negro, marcaba sobre la pared del fondo de su cuarto símbolos que brillaban como si tuvieran vida propia, estrellas que giraban, barcos sin agua, puertas que no llevaban a ningún lugar y ojos, muchos ojos, que miraban desde la nada. Los vecinos oían susurros, cantos en lenguas que ya no existen, pasos que no hacían eco. Un día, la acusaron de brujería. Dijeron que había hecho encantos, que había embrujado al hijo del corregidor, que lo tenía loco, que hablaba solo, que lloraba por las esquinas. La arrestaron. La llevaron al presidio, entre burlas y gritos, como si con eso pudieran borrar su magia. Pero ella no opuso resistencia. Caminó erguida, altiva, como si ya supiera el final de la historia, como si ya hubiera escrito su propia leyenda. En la celda, le dejaron solo una vela, un pedazo de pan y una pared blanca. Los carceleros curiosos la espiaban desde una rendija, y lo que vieron nunca lo contaron, por miedo o por respeto. La Tatuana tomó un trozo de carbón que guardaba entre los pliegues de su vestido y empezó a dibujar un barco con velas desplegadas, con olas agitadas, con una luna enorme encima. Lo dibujó lento, con precisión, como si navegara con cada línea. Luego se sentó frente al dibujo. Cerró los ojos. Sus labios se movieron, pero no se oyó sonido alguno. La vela titiló. Las sombras danzaron en los muros. Y entonces, sin aviso, desapareció. La celda quedó vacía, el pan intacto, la vela consumida, y en la pared, solo el dibujo del barco, con las velas agitándose como si un viento invisible soplara desde adentro. Los guardias no supieron qué decir. El corregidor mandó a blanquear el muro, pero cada vez que lo hacían, el dibujo regresaba. Lo borraban con cal, y al día siguiente, allí estaba de nuevo, como grabado con fuego. Decidieron dejarlo. Y el presidio, que antes era temido por todos, se volvió lugar de peregrinaje. La gente venía de lejos a ver el barco de la Tatuana, a dejar flores, cartas, promesas, porque si ella había escapado del encierro con solo un dibujo, tal vez ellos podían escapar también de sus propios miedos. Muchos la buscaron después. Unos decían haberla visto en Veracruz, otros en Sonsonate. Algunos juraban que vivía entre los gitanos, otros que navegaba en un barco que solo aparecía en las noches de luna llena. Pero nadie la encontró nunca. Lo único que quedó fue su historia, y el dibujo que aún, según dicen,
se aparece en los muros del viejo presidio cuando la luna está alta y el silencio pesa. La Tatuana no fue solo una mujer, fue un símbolo de libertad, de sabiduría, de fuerza. No pidió permiso para ser lo que era, no pidió perdón por incomodar, y cuando intentaron encerrarla, simplemente dibujó su camino, porque hay muros que no se derriban con fuerza, sino con imaginación. Hay cárceles que solo existen si uno cree en ellas, y hay mujeres como la Tatuana que nacen con el alma abierta y el destino dibujado con carbón mágico. Así termina la leyenda de la Tatuana. Una historia que no busca explicar nada, solo recordar que hay misterios que no deben entenderse, sino respetarse. Que la libertad no siempre tiene forma de puerta, y que a veces, para huir, basta con un dibujo y la certeza de que uno merece volar. Capítulo 6. Leyendas del sombrerón. Dicen que aparece cuando cae la tarde y la brisa huele a maíz cocido y a sombras viejas. No camina, flota, no toca, embruja. El sombrerón no tiene edad, no tiene origen. Nadie lo ha visto llegar, pero todos saben que estuvo allí, porque deja rastros, trenzas enredadas, mulas sudadas, guitarras con cuerdas invisibles que siguen vibrando cuando ya no hay nadie. Lleva un sombrero tan grande como el miedo. Bajo ese ala guarda sus ojos centelleantes, su sonrisa de trueno, su voz de flauta ronca. Tiene el tamaño de un niño, pero su presencia llena el aire como un trueno contenido. Monta 4 mulas oscuras, pequeñas como el pecado, veloces como el deseo. Las amarra a las rejas de las casas de las muchachas, como quien deja una promesa que no se cumple. Su obsesión son las mujeres de cabello largo, oscuro, suelto como el río cuando llueve. No les habla, les canta, no las mira, las hechiza. Aparece en el patio, entre los rosales, con una guitarra diminuta que saca notas que no existen en este mundo. Melodías tristes como la ausencia, dulces como la mentira. Y las muchachas lo oyen, con los ojos cerrados, con el corazón temblando, mientras su voluntad se les escapa poco a poco como el perfume de una flor arrancada. La madre de Dolores lo supo primero. Su hija se había vuelto pálida, silenciosa, con los ojos húmedos sin motivo. Ya no comía, ya no bordaba, ya no hablaba. Cada mañana despertaba con el cabello enmarañado, con pequeñas piedritas negras en las trenzas, con tierra en las plantas de los pies. Decía que soñaba con un hombrecito de traje oscuro y botas brillantes, que la llevaba de la mano por caminos de luz. Pero cuando amanecía, solo quedaba la tristeza. El padre llevó a un cura, bendijo la casa, roció agua bendita en cada esquina, quemó ramos de romero y estrellitas de ocote. Pero nada cambió. Entonces, una comadrona dijo lo que nadie se atrevía a decir. Es el sombrerón. Y todos guardaron silencio, como si el nombre fuera suficiente para llamar la desgracia. Cortaron el cabello de Dolores, lo enterraron bajo una ceiba, trenzaron su alma en nudos de oración y no la dejaron salir por 7 noches. Esa fue la última vez que lo vieron en el pueblo. Pero él no se fue, solo se mudó de calle. Hay quien dice que cada vez que alguien silba una melodía sin saber de dónde la aprendió, es que el sombrerón anda cerca. Que si una mujer despierta con el alma cansada y el corazón flotando, es que él la visitó. Que si los caballos se agitan sin causa y los perros ladran a la nada, es que está pasando por ahí, buscando una nueva trenza que desenredar. Los niños le temen, las madres rezan, los abuelos cuentan su historia como quien destapa un cofre de secretos viejos. Porque el sombrerón no solo es leyenda, es advertencia. A las muchachas les enseñan a no peinarse bajo la luna, a no escuchar música en la penumbra,
a no dejar la ventana abierta si oyen una guitarra, porque si entra, ya no sale. Se queda como una espina en el pecho, como una canción que uno no puede dejar de cantar. En otros tiempos, los viejos contaban que él fue un ángel caído, que por enamorarse de una virgen fue condenado a vagar entre los hombres sin tocar el cielo ni besar la tierra. Otros dicen que es el hijo de una gitana y del viento del este, que su música es antigua como el dolor y su guitarra fue tallada con madera de ataúd. Pero nadie lo sabe con certeza. Él es lo que se necesita que sea, un mito que da forma al miedo, un rostro para lo inexplicable. En la ciudad, algunos se burlan. Dicen que son cuentos de pueblo, pero hasta en los barrios más modernos, hay niñas que despiertan con trenzas nuevas, hechas con manos invisibles. Hay vecinas que confiesan haber oído pasos en el techo, un silbido que baja por el tragaluz, una risa baja justo antes de dormirse. Y todos, aunque no lo dicen, sienten que hay algo real detrás del cuento. Porque las leyendas no sobreviven por casualidad, siguen vivas porque hay quienes las han vivido. El sombrerón no se deja ver dos veces. Quien lo mira, queda marcado, no con cicatrices, sino con memorias que no se pueden nombrar. Un aroma, una nota, un escalofrío en medio de la risa. Y lo más terrible es que él no hace daño, solo ama. Ama tanto que su amor duele, porque no se puede detener, porque no tiene final, porque deja vacío. Así es el sombrerón, pequeño, elegante, oscuro, con botas brillantes, guitarra embrujada y ojos de luciérnaga vieja. No viene a asustar, sino a recordar que hay fuerzas que no se explican, que hay amores que no deben tocarse, que hay noches que es mejor dormir con el cabello trenzado y la ventana cerrada. Y cuando sientas un silbido suave en la madrugada, una brisa que huele a flor de muerto, una canción que no sabías que conocías, tal vez, solo tal vez, sea que el sombrerón te está buscando. Capítulo 7. Leyenda del tesoro del lugar florido. En lo más profundo del bosque, donde la tierra aún huele a dioses dormidos y las flores no se marchitan aunque pasen los siglos, hay un lugar al que los antiguos llamaban el lugar florido. No aparece en los mapas, no puede encontrarse buscándolo. Llega uno por error, por destino o por castigo, y quien lo encuentra nunca vuelve igual. Dicen que allí duerme un tesoro, no de oro ni de piedras preciosas, sino de palabras antiguas, de cantos olvidados, de verdades que no caben en los libros. Un tesoro que fue sellado por los primeros hombres, aquellos que hablaban con los volcanes y tejían el tiempo con hilos de maíz y jade. Para protegerlo sembraron flores que nunca mueren, que crecen en espiral y que cantan en la madrugada. Solo quien escucha ese canto puede acercarse sin perderse. Hace mucho, un hombre codicioso oyó hablar del tesoro. Había leído en un códice antiguo que debajo de la ceiba más alta del bosque florido yacía una vasija con polvo de estrellas, un espejo que mostraba el alma verdadera, y una palabra que podía detener el tiempo. Partió sin despedirse, con una brújula, una pala y el corazón lleno de avaricia. Caminó durante días, se burló de los pájaros que intentaban advertirle, ignoró los susurros del viento, pateó los hongos que crecían en círculos. Cuando llegó al centro del lugar florido, el silencio era tan denso que dolía. Las flores se abrieron al unísono, como si respiraran. Él no sintió miedo. Cavó bajo la ceiba, rompiendo raíces sagradas, sudando impaciencia. Al encontrar la vasija, rió. Pero cuando la tocó, sus dedos se encogieron. Su piel se tornó polvo. Su voz desapareció sin emitir grito alguno. En su lugar quedó una flor negra, que solo se abre cuando alguien llega con el mismo deseo. Desde entonces, nadie ha vuelto a ver esa flor sin que algo cambie para siempre. Los pobladores cercanos dicen que el lugar florido es un umbral, que quienes entran con el alma pura reciben visiones, cantos, nombres nuevos, que quienes entran con malicia simplemente desaparecen.
Algunos aseguran haber visto a una anciana vestida con hojas de cacao, que cuida el lugar como una abuela cuida un altar. Otros aseguran que es un jaguar quien ronda la ceiba, con ojos de fuego y pasos suaves como el polvo del comal. Una niña, hija de campesinos, encontró el lugar florido sin buscarlo. Se había perdido siguiendo una mariposa azul. Entró sin miedo. Las flores le hablaron en versos. El viento la peinó. En el centro la ceiba le mostró un cuenco de barro con agua clara. Al mirarse, vio no su rostro, sino una historia. Vio a sus abuelas tejiendo, a sus hermanos sembrando, a su pueblo danzando. Aprendió el idioma de las raíces, el tiempo de las nubes, el tacto de las semillas. Regresó al anochecer, distinta. Nadie lo dijo, pero todos lo sintieron. Y desde ese día todo lo que sembraba crecía más rápido. Su voz calmaba a los animales. Sus sueños traían mensajes. El tesoro no era para guardar, sino para recordar. Era un tesoro vivo, que se ofrecía solo a quien entendía que lo sagrado no se roba, se honra. Por eso el lugar florido no desapareció, solo se escondió más, creció en profundidad. Aprendió a protegerse. Ahora solo abre sus puertas una vez cada generación, cuando la luna se alinea con el susurro del maíz, cuando alguien canta sin saber por qué, o llora con una tristeza antigua que no es suya. Dicen que en los días de viento cálido, si uno se sienta bajo un árbol con la cabeza inclinada, puede oír el eco del tesoro. Son risas de niños que nunca nacieron, cánticos en idiomas que aún no han sido inventados, historias que laten dentro de la tierra. Los ancianos lo saben, por eso callan cuando sopla el viento. Y los jóvenes, aunque incrédulos, guardan silencio, porque algo en su sangre les dice que todo es verdad. El lugar florido no quiere ser hallado, quiere ser recordado, no por codicia sino por gratitud. Es un suspiro de la tierra para aquellos que aún saben escuchar, un rincón del mundo donde el tiempo se curva y la memoria florece. Esa es la leyenda del tesoro del lugar florido, no una historia con principio y fin, sino un sendero entre sueños, donde cada paso es una pregunta y cada flor una respuesta. Capítulo 8. Leyenda de las tablillas que cantan. Había una vez, en tiempos donde la palabra era más valiosa que el oro y el silencio tenía nombre, unas tablillas de barro que sabían cantar. No era música lo que hacían, sino memoria. Cada una tenía grabada una historia antigua, pero no escrita con letras, sino con pulsos, con vibraciones, con ecos de tiempos sagrados. Las llamaban las tablillas que cantan, y eran custodias de la sabiduría de los pueblos que hablaban con las estrellas. Fueron hechas en la noche de los primeros días, cuando aún no existía el miedo, cuando los hombres caminaban junto al jaguar, y el maíz era más sabio que el hombre. Los sacerdotes del tiempo las cocieron con fuego ritual, usando barro mezclado con polvo lunar y la saliva de las serpientes de la selva. Luego, con espinas de maguey, grabaron símbolos invisibles para los ojos comunes, pero visibles al alma despierta. Se decía que solo quienes tuvieran el corazón limpio y los oídos afinados al ritmo de la tierra podían oírlas. No eran muchos. Algunos las oían como un zumbido leve, otros como una voz de mujer que lloraba cantando, y unos pocos, los elegidos, escuchaban relatos enteros, nacimientos, eclipses, guerras, danzas, pactos con dioses. Las tablillas no contaban el pasado, lo revivían. Durante generaciones, los guardianes del conocimiento las ocultaron en un templo rodeado de ceibas, detrás de una catarata de agua azul. No eran para todos. Eran para aquellos que necesitaban recordar sin haber vivido, para quienes llevaban preguntas que no sabían formular. No había puerta ni llave. El que debía llegar, llegaba. El que llegaba sin estar listo salía mudo. Un día el templo fue profanado por conquistadores. Buscaban oro, pero encontraron las tablillas, no entendieron su valor. Las rompieron, y cada pedazo al caer emitía un lamento, un canto de despedida, un adiós al mundo antiguo. Los sabios huyeron, llevaron lo que pudieron. Enterraron algunas bajo altares secretos, otras las escondieron en las paredes de conventos. Se perdieron muchas, pero no todas. Con el tiempo las tablillas se volvieron leyenda. Nadie recordaba cómo eran ni qué decían, pero algunos aún soñaban con ellas, y en sus sueños oían voces que les hablaban en lenguas que no conocían, pero entendían. Un niño nacido en la montaña soñaba cada noche con un tambor que latía como un corazón y una voz que decía su nombre. Cuando cumplió 12 caminó hasta una cueva sin saber por qué.
Allí, entre piedras cubiertas de musgo, encontró una tablilla entera. La tocó y el canto comenzó. No era canción, era visión. Vio a su madre cuando era niña, vio a su abuelo joven, vio el primer fuego, el primer maíz, el primer eclipse. Entendió sin palabras, y cuando despertó ya no era un niño, era parte de algo más grande. Desde entonces su voz curaba heridas, su mirada calmaba tormentas, su risa hacía germinar las semillas. Hay quienes dicen que las tablillas aún cantan, que sus fragmentos están dispersos en el mundo esperando que alguien los escuche. Algunos están bajo iglesias, otros en cuevas, uno quizás en el fondo de un pozo, otro entre las paredes de una escuela olvidada. Pero nadie las puede oír si no escucha primero el canto de su propia sangre. Porque las tablillas no cantan por sí solas, cantan cuando alguien las despierta, con respeto, con humildad, con necesidad verdadera, no por curiosidad, no por vanidad, solo por amor a la verdad. Hay una historia que dice que un anciano ciego guardaba una tablilla en una caja de madera perfumada. Cada tarde la sacaba y la tocaba con las yemas de los dedos. Nadie más la oía. Pero él reía, lloraba, suspiraba. Decía que la tablilla le contaba todo lo que había olvidado, todo lo que no quería olvidar. Murió una noche sin luna. Y cuando fueron a enterrarlo, la tablilla ya no estaba. En su lugar había una flor de barro, intacta, con un leve zumbido en su interior. Las tablillas que cantan no pertenecen a este tiempo. Son el eco de otro mundo que aún vive en las grietas del nuestro. Hablan cuando los relojes se detienen, cuando las montañas respiran, cuando el silencio se vuelve denso. Por eso algunos, sin saberlo, se detienen ante una piedra y sienten nostalgia. Por eso hay quienes lloran sin razón frente al fuego. Es el canto de las tablillas, tocando desde lejos. Esa es su leyenda. No como advertencia ni como enseñanza, sino como melodía. Porque hay verdades que no se dicen, se cantan, y hay historias que no se escriben, se recuerdan en el alma. Capítulo 9. Leyenda de la máscara de cristal. En el corazón de una ciudad vieja, bajo los cimientos de una iglesia, que fue primero templo maya y antes de eso, cueva de estrellas, se guardaba una máscara de cristal. No era una joya, no brillaba con luz propia, pero quien la miraba de frente veía lo que nunca había querido ver, porque la máscara no mostraba el rostro, mostraba el alma. La había hecho un alfarero ciego que, según se cuenta, moldeaba el aire. Sus manos conocían los rostros sin verlos, y un día, mientras dormía con la cabeza sobre la piedra caliente del mediodía, soñó una máscara que no era para cubrir, sino para revelar. Al despertar, sin hablar, fue al río. Mezcló agua de luna con arena de obsidiana blanca. Fundió su tristeza y su esperanza. La coció al ritmo de su respiración, y al terminarla, la envolvió en un lienzo rojo. Nadie supo de la máscara durante años, pero comenzaron a pasar cosas extrañas, personas que no sabían por qué lloraban, gente que no se reconocía en el espejo, amantes que se alejaban tras una sola mirada. Fue entonces cuando surgió el rumor. En algún lugar había un objeto que mostraba lo que uno llevaba dentro. Algunos lo llamaban espejo, otros hechizo, pero los sabios sabían que era la máscara. Una muchacha de mirada dulce y voz cantarina fue la primera en hallarla. No la buscaba. Simplemente se perdió una tarde en los pasillos de un convento abandonado. Entró en una sala donde todo estaba cubierto por polvo y silencio, y en medio de esa penumbra encontró un altar bajo. Encima, un rostro de cristal, frío, liso, sin expresión. Lo tomó sin miedo, como se toma una flor, y al mirarse, vio algo que la detuvo. No era su rostro, sino una sombra detrás de sus ojos. Era una culpa antigua, una palabra no dicha, un amor que traicionó sin saberlo. Salió corriendo. Desde entonces, cantaba de noche, sola, frente a las puertas cerradas, como quien intenta curarse con melodía. Poco a poco, la máscara se hizo conocida. Pero no todos podían encontrarla, solo los que estaban listos, o los que ya no podían vivir con la mentira. Algunos decían
que aparecía al fondo de una vasija rota, o detrás de un cuadro viejo, o reflejada en el agua de una pila. Nunca en el mismo lugar, nunca dos veces para la misma persona. Un sacerdote la vio una vez, en el reflejo del vino consagrado. Al mirar, su rostro se tornó pálido. Dijo que había visto una sonrisa cruel que no era la suya, y desde entonces no volvió a oficiar misa. Un comerciante la encontró en una caja de jade robada. Al ponérsela, cayó al suelo y gritó. Dijo que había sentido todo el dolor que había causado, multiplicado como ecos en una caverna. Regresó sus riquezas y se fue a vivir a las montañas. Pero no todo era castigo. Un anciano la miró una vez en el charco de lluvia junto a la tumba de su esposa, y allí, en medio del reflejo, vio el momento en que ella lo había perdonado. Lloró como un niño y murió en paz. La máscara de cristal no distingue entre buenos y malos, solo muestra, sin adornos, sin filtros, no juzga, refleja lo que uno lleva dentro, lo que es y ha sido, lo que aún no se atreve a aceptar. Por eso nadie la busca sin estar preparado, y quien la encuentra, cambia. Dicen que una noche, la ciudad entera soñó con ella. Todos, niños, mujeres, ancianos, presos, mendigos, generales. En el sueño, estaban reunidos en una plaza, y la máscara flotaba en el aire. Uno a uno se acercaban, uno a uno caían de rodillas. Algunos reían, otros gritaban, otros simplemente se desvanecían. Al despertar, nadie habló del sueño. Pero desde entonces, la ciudad se volvió más silenciosa, más honesta, más triste también, pero más verdadera. El alfarero ciego, aquel que la creó, murió solo, sin saber que su obra se había vuelto leyenda. O quizás sí lo sabía. Tal vez por eso sonreía sin motivo, como si ya lo hubiera visto todo. Su tumba no tiene nombre, solo una piedra pulida con una grieta que parece sonrisa. Y quien la toca, dicen, sueña con una sala llena de máscaras que cantan sin sonido. La máscara de cristal aún existe. Espera. En algún rincón donde nadie mira, entre ruinas o en lo alto de una torre vieja. No se esconde, solo se guarda. Y solo aparece cuando alguien necesita verse con los ojos del alma. Esa es su leyenda. No para asustar, ni para impresionar, sino para advertir. La verdad no siempre duele, a veces libera, pero hay que tener el valor de mirar. Capítulo 10. Leyenda de la campana difunta. En un campanario solitario, alto como la nostalgia, colgaba una campana que no sonaba para los vivos. Estaba hecha de un metal extraño, mezcla de cobre, lágrimas y relámpagos antiguos. Nadie sabía quién la fundió ni cuándo fue colgada, pero todos en el pueblo sabían que solo se oía cuando un alma se desprendía en silencio, cuando alguien moría sin aviso y sin confesión. Le llamaban la campana difunta. No estaba conectada a soga alguna. Nadie la tocaba, ningún sacristán, ningún viento, ningún temblor la movía. Pero cuando moría un niño, un anciano solitario, un ladrón arrepentido, un poeta incomprendido, entonces, como un suspiro metálico, como un lamento de hierro, la campana sonaba, una sola vez, una nota larga, grave, que vibraba en los huesos de quienes la oían. El sonido no era siempre el mismo. A veces parecía un canto, a veces un quejido, otras una advertencia, pero todos lo reconocían, y cuando sonaba las miradas se encontraban en silencio, las conversaciones se detenían, las manos se unían en el pecho, porque la campana difunta no se equivocaba, cada campanada anunciaba un alma que cruzaba la frontera sin despedirse. La iglesia donde colgaba ya no tenía techo, las paredes estaban cubiertas de musgo y los bancos de polvo. Nadie celebraba misa allí desde hacía décadas, pero el campanario seguía firme, como si supiera que su labor era otra, y en las noches sin luna, cuando los grillos callaban y el aire olía a flor marchita, la campana murmuraba:
Se decía que quien la escuchaba y no rezaba quedaba con el alma hueca por 3 días, que los perros la oían antes que los hombres, y por eso aullaban de pronto, mirando al cielo, que si uno ponía la mano sobre el corazón cuando sonaba, podía sentir un escalofrío que no venía del cuerpo, sino del espíritu. Una niña de trenzas largas fue la primera en ver lo imposible. Su madre había muerto de fiebre una madrugada, sin confesión, sin auxilio, y cuando la campana sonó, ella estaba en la plaza, sola. Sintió el llamado como si la voz de su madre la nombrara. Sin pensarlo, caminó hasta la iglesia, entró entre ruinas y se paró justo debajo del campanario. Allí vio cómo la campana giraba sola, como mecida por una mano invisible, y en ese instante, una mariposa blanca salió del bronce y voló hacia el cielo. Desde entonces, la niña hablaba con los muertos, no con palabras, sino con gestos, con silencios, con flores dejadas en los portales equivocados. Sabía cuándo alguien partiría, y los miraba con ternura, como quien acompaña a un viajero en la estación. La campana se volvió temor y consuelo. Algunos la evitaban, otros la buscaban. Un viejo relojero juraba haberla oído 3 días antes de la muerte de su esposa. Un músico decía que componía siguiendo su tono. Una curandera la usaba para saber si sus brebajes habían salvado o no. Porque cuando el alma era salvada, la campana quedaba muda. Pero cuando partía sin paz, entonces resonaba como un eco del más allá. Hubo un tiempo en que quisieron bajarla. Un alcalde nuevo, incrédulo y práctico, mandó subir a 3 hombres con sogas y poleas. Uno resbaló antes de tocarla. El segundo cayó enfermo al día siguiente. El tercero perdió la voz. El alcalde, viendo aquello, mandó cerrar la iglesia con cadenas, pero la campana siguió sonando. Las cadenas se oxidaron, y el pueblo comprendió que algunas cosas no se tocan, se respetan. Hay quienes dicen que la campana difunta no está hecha de metal, sino de promesas rotas, que cada sonido suyo es una despedida que nunca se dijo, que su tono es el idioma que los vivos olvidaron hablar, y que cuando finalmente el mundo se quede sin palabras, la campana será la última en hablar. A veces en la bruma, se ve una figura sentada en el borde del campanario. No tiene rostro, solo sombra. Dicen que es el primer alma que escuchó la campana y que desde entonces la cuida, o que es el herrero que la forjó, condenado a velar por ella hasta que su eco deje de tener sentido, o que es la muerte misma, descansando mientras su mensajera anuncia las partidas. La campana difunta no busca protagonismo, suena y calla. No deja rastro, solo memoria. Porque no se toca con manos sino con espíritu, y quien la oye aunque no lo sepa ha sido tocado. Esa es su leyenda, un canto de despedida que no quiere ser olvidado, un recordatorio de que cada vida, por humilde que sea, merece ser anunciada cuando se va, porque lo más triste no es morir, es irse sin ser recordado. Capítulo 11. Leyenda de matachines. Cuando la tierra tiembla sin razón y el viento gira en círculos sobre sí mismo, dicen que los matachines están bailando. No bailan por alegría ni por fiesta. Bailan para recordar, para invocar, para advertir, porque su danza no es entretenimiento, es ceremonia, y sus pasos no pisan suelo, tocan memoria. Nadie sabe bien quiénes fueron los primeros. Algunos dicen que nacieron del lamento de los vencidos. Otros, que fueron enviados por los antiguos para mantener vivo el pulso del mundo. Visten de colores imposibles, con máscaras que lloran y sonríen a la vez, con cascabeles en los tobillos y espadas de madera en las manos. Su sonido es mezcla de tambor y trueno, de maraca y corazón. Aparecen en las fiestas, pero no son parte de ellas. Caminan entre la gente como si no estuvieran allí. Sus rostros ocultos no miran, atraviesan. Cuando un matachín posa su mirada sobre ti, no ve tu cuerpo, sino el hilo que te une al destino. Por eso muchos bajan la vista, no por miedo, sino por respeto. No. Se dice que hay 3 tipos de matachines: los del día, los del crepúsculo y los de la noche. Los del día danzan para abrir caminos, los del crepúsculo para cerrar ciclos, y los de la noche para espantar sombras. Cada uno con su ritmo, cada uno con su máscara, pero todos con el mismo propósito: mantener el equilibrio.
Hubo un pueblo donde dejaron de bailar, por olvido, por orgullo, por cansancio. Ya no necesitamos máscaras, dijeron. Ya no hay que recordar. Pero al año siguiente vino la sequía. Luego las cosechas se enfermaron. Después los niños dejaron de reír. Y una noche, sin luna, el templo mayor se desmoronó como si lo hubiera tragado la tierra. Entonces entendieron. Los matachines no eran adorno, eran sostén. Mandaron traerlos desde tierras lejanas. Los recibieron con flores y silencio. Cuando comenzaron a danzar, el suelo volvió a respirar. El maíz se enderezó y los niños, sin saber por qué, comenzaron a jugar otra vez. Desde entonces, nunca más dejaron pasar un año sin llamarlos. Pero no todos los matachines son hombres. Hay uno que baila solo. Se le ve en caminos desiertos, con vestidura blanca, sin máscara, con el rostro cubierto de ceniza. Nadie ha podido seguirle el paso. Nadie ha podido detenerlo. Su danza es más lenta, más pesada. Quien lo ve, sueña durante 7 días con el fin del mundo. No como castigo, sino como advertencia. Porque su danza no es de celebración, sino de cierre. Una anciana contaba que, de niña, vio bailar a los matachines en la cima del volcán. No había música, pero el aire vibraba. Cada paso suyo parecía mover las nubes. Las piedras brillaban, el cielo se abría en grietas. Y ella, al mirarlos, aprendió a escuchar el lenguaje de las abejas, a hablar con las iguanas, a leer el humo. Desde entonces, nunca más le temió a la muerte. Los matachines no hablan. Todo lo dicen con el cuerpo, con el giro, con el salto, con el golpe de sus bastones. Hay quienes intentan imitar sus pasos, pero no basta con mover los pies. Hay que llevar la intención, hay que saber lo que se está recordando. Porque cada paso tiene una memoria, cada giro un nombre, cada caída un sacrificio. Las máscaras se heredan, no se compran, no se venden, se hacen con madera que has soñado, se tallan en silencio, se pintan con lágrimas, se activan con aliento, y una vez puestas, el que las lleva ya no es el mismo, se vuelve canal, se vuelve espíritu, se vuelve matachín. Algunos han querido desenmascararlos, saber quién está detrás, pero no hay rostro debajo, solo bruma, porque los verdaderos matachines no son personas, son símbolos. Se encarnan por un momento y luego se disuelven, como la lluvia, como el fuego, como la danza misma. Cuentan que cada vez que nace un matachín, una estrella cae, no muere, solo cambia de lugar, porque su misión es doble, sostener el cielo y recordar la tierra. Y cuando su danza termina, el mundo da un suspiro, no de alivio, sino de gratitud. La leyenda de los matachines no busca ser entendida, busca ser sentida. En cada retumbar del tambor hay una historia, en cada paso, una plegaria, en cada máscara, una advertencia. Ellos bailan no para el ojo, sino para el alma, no para el aplauso, sino para el eco. Y cuando el último matachín desaparezca, dicen que el mundo temblará por última vez, no como fin, sino como reinicio, porque su danza es eterna, porque mientras ellos bailen, habrá equilibrio, porque en su ritmo late el corazón más antiguo del universo. Capítulo 12. Los brujos de la tormenta primaveral. Cuando el cielo se retuerce en relámpagos y la lluvia cae como una flauta furiosa, hay quienes solo buscan refugio. Pero los viejos del altiplano saben que esas no son tormentas comunes. Saben que en ciertos días, cuando la primavera apenas despierta y la tierra aún huele a ceniza y flor, caminan por las montañas los brujos de la tormenta. No se les ve, no tienen forma definida, pero se sienten, como se siente el trueno antes de que estalle, como se siente el calor antes del rayo.
Algunos dicen que caminan envueltos en nubes, que visten trajes bordados de agua y fuego, que sus ojos son como carbones encendidos por el viento. Otros juran que toman la forma de hombres sencillos, pastores, viejos que mastican tabaco, niños que juegan con barro, pero todos concuerdan en algo. Donde pisan, la lluvia canta. Los brujos de la tormenta no vienen por casualidad, se invocan por los ritos más antiguos, por las canciones que ya nadie canta, por los altares olvidados en las cimas donde ya no llegan ni los rezos. Cuando la tierra tiene sed, cuando los ríos se han dormido y el maíz no crece, los sabios llaman a los brujos, no con palabras, sino con fuego, con humo, con silencio. Si son escuchados, viene la tormenta, y con ella los brujos danzan. La danza de los brujos no tiene música. La música es la lluvia. Cada trueno marca un giro. Cada rayo, una invocación. Sus cuerpos desaparecen entre el vendaval, pero sus huellas quedan grabadas en la piel del mundo, en los surcos del campo, en los charcos del patio, en la forma en que la ceiba se curva para recibir el agua. Hubo una vez una niña que nació durante una tormenta así. La comadrona decía que traía una chispa en el pecho, que su llanto era un trueno, que los brujos la habían tocado antes de que viera la luz. Creció en silencio, mirando el cielo, y cada vez que llovía, bailaba descalza. Las nubes bajaban a besarla, los rayos evitaban su casa. A los 13 años, desapareció entre la neblina, y desde entonces, cada primavera, una figura baila sobre el cerro más alto cuando llega la lluvia. Nadie se acerca, todos saben que es ella, que es uno de ellos ahora. Los brujos no solo traen agua, también traen respuestas, a los que saben escucharlas, porque en la tormenta hablan, en el crujido del árbol, en el tambor del techo, en la corriente del río que crece sin avisar. Algunos los han oído y no han entendido. Otros, sin entender, han obedecido y han salvado cosechas, pueblos, vidas. Pero los brujos no perdonan la burla. Una vez, un hombre se rió de ellos. Dijo que eran cuentos de viejos. Dijo que controlaba el clima con máquinas, que la lluvia se medía en cifras. Una noche, mientras dormía, un trueno partió su casa en dos. No murió, pero desde entonces no habla. Y cuando llueve, tiembla. Hay quienes los confunden con espíritus. No lo son. Son carne, aunque cambiante. Son tiempo, aunque efímero. Son humanos, pero de otro orden. No buscan devoción, solo respeto. No hacen milagros, solo cumplen pactos. Cuentan que en lo más alto del volcán, donde duerme el rayo, hay un círculo de piedra que solo se ve durante las tormentas primaverales. Allí se reúnen, cada uno con un bastón de luz, con una capa hecha de plumas de ave que ya no vuela, con un canto que solo se entona una vez en la vida. Allí deciden dónde llover, a quién proteger, qué semilla despertar. Su consejo no se rompe. Su palabra es antigua como el relámpago que cruza el universo. Algunos pueblos han aprendido a vivir con ellos, a preparar la tierra como se prepara un altar, a recibir la lluvia como se recibe a un dios. Por eso sus cosechas son más verdes, sus niños más sabios, sus ancianos más longevos, porque viven en ritmo con el cielo, porque entienden que la tormenta no es castigo, sino caricia poderosa. Los brujos de la tormenta no son eternos, pero no mueren, se disuelven, en la lluvia, en el barro, en la memoria. Quedan en las manos de quien siembra, en los ojos de quien contempla el rayo sin miedo, en los labios de quien besa mientras truena, porque su legado no es visible, es interior. Es esa paz que uno siente
cuando camina bajo la lluvia y no corre a cubrirse. Y si algún día, mientras cae el primer aguacero de primavera, sientes que algo te observa con ternura, que una sombra danzante pasa por el rabillo del ojo, que una palabra se te enreda en el pecho sin saber por qué, quizá uno de ellos te ha mirado. Y si te ha mirado, ya eres parte de la leyenda. Capítulo 13. Kukulcán, serpiente envuelta en plumas. Antes de que los hombres caminaran erguidos, antes del tiempo medido en calendarios, antes del maíz, ya existía Kukulcán, serpiente sagrada, cuerpo de escamas y alma de plumas. No era bestia ni dios, sino puente. Vivía en el aliento de los volcanes y en el murmullo de las hojas. Se deslizaba por el mundo invisible que sostiene lo visible, y cuando hablaba, la tierra florecía. Kukulcán no se aparecía a cualquiera, solo a quienes soñaban sin dormir, a quienes tenían la lengua antigua en el corazón. Se decía que cuando bajaba del cielo, las estrellas se abrían como ojos y el viento giraba hacia atrás. No caminaba, danzaba. Su cuerpo era espiral, su cola tenía el fuego, su cabeza, la sabiduría. Su piel cambiaba de color con las estaciones, y su canto no tenía palabras, solo verdades. Los antiguos lo veían en el humo del copal, en los reflejos del agua, en la línea curva del horizonte. Lo nombraban con respeto, lo invocaban con semillas y silencio. Era mensajero de lo que no se puede explicar, guardián de lo que no debe olvidarse. Una vez, en un tiempo sin nombre, Kukulcán descendió sobre un lugar florido. Las flores lo recibieron inclinándose, los árboles se callaron, y del suelo se alzó un niño, nacido sin madre ni padre, hecho de barro y sueño. El niño no habló, pero Kukulcán lo entendió. Le mostró los colores que no existen, los sonidos que curan, las palabras que pesan. El niño creció en una noche, y al amanecer ya era sabio. Kukulcán le confió 3 cortinas, una amarilla, una roja y una negra, cada una con un poder. La amarilla revelaba el principio, la roja enseñaba la lucha, la negra guardaba el fin. El niño debía usarlas para guiar a los hombres, pero no debía abrirlas de golpe, sino una a una, cuando el mundo estuviera listo. La primera cortina fue abierta cuando los hombres aún caminaban en 4 patas, y entonces aprendieron a levantarse. Vieron el cielo y supieron que estaban hechos de la misma materia que las estrellas. Descubrieron el fuego, el maíz, la palabra. La segunda cortina fue abierta cuando los hombres se olvidaron de su origen. Vinieron las guerras, los templos de piedra, los sacrificios. Pero también vinieron las canciones, los códices, la medicina de la selva. Fue un tiempo de confusión, pero también de flor, de espina, pero también de perfume. La tercera cortina aún no se ha abierto. Dicen que cuando lo haga, todo será revelado, no como juicio, sino como claridad, y que solo quien haya aprendido a mirar sin ojos y a escuchar sin oídos podrá entender lo que hay detrás, porque la tercera cortina no muestra el final del mundo, sino su espejo más profundo. Kukulcán duerme ahora, dicen, enroscado en el centro de la tierra, soñando el próximo giro del sol. Algunos lo ven en los relámpagos, otros en el vuelo de ciertas aves. Hay quienes aseguran que ha tomado forma humana y que camina entre nosotros, que es el anciano que vende granos en el mercado, o la niña que ríe sola mirando al cielo. Pero quienes verdaderamente lo sienten, no lo dicen. Lo guardan como secreto, porque Kukulcán no busca aplauso, busca conexión. No aparece en los libros, sino en las raíces. No se recuerda con palabras, sino con actos, con respeto a la tierra, con gratitud al agua, con humildad ante el misterio. Kukulcán no pertenece a un solo pueblo, vive en todos. En el Quetzalcóatl de los mexicas, en el Gucumatz de los mayas,
en la serpiente emplumada que cada civilización ha sabido nombrar a su manera. Porque él no es un ser, sino un símbolo, el símbolo del equilibrio, del tránsito entre lo animal y lo divino, entre lo que arrastra y lo que vuela. Se dice que cuando el mundo esté listo, volverá a danzar, no para salvarlo, sino para recordarle que puede salvarse solo, que todo lo necesario está ya dentro, y que cada uno lleva en su pecho una cortina, amarilla, roja, negra, que debe aprender a abrir, a su tiempo, sin miedo. Esa es la leyenda de Kukulcán, serpiente envuelta en plumas, no como un mito que se cuenta, sino como una verdad que se siente, un canto en espiral que no termina, una presencia que no se ve, pero nos atraviesa.